Chinga na ndo mwancho murigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii ekero kwabere go kwego kya kubwatemero berionsi eritko rya rero cyaragire Chinsa Isato cyabona magoroba Chinga kingo kwarigania SMS Amayia iri ngumanye aina kwariganire asenchera ere yobwikiranu kore na ritanganike yimatiga na kumanye gatiari kwariganeretie asenchera yobwenye unanyorete mutinyu gutano mwakuria enyumba igo yachite kangwira ekero yarenge nkuchigo gutenange na seri igachika turarira nche no mungino na Kisii kwambo magega yoko wero ne nyomba ko bairera gutigara no bone mabono nigi amate kurwaraganga ya sabiro bokonyi ti oberega kurwara ase shida ya nkoro emiakene kuru abuna na manyorete mwaka wa 2018 mwana twamwirire chinya gitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye amateye mokuru abo basi koganya gusirwa ko murwaririo mwana obo yo bwato burwere bwenkoro Parana na mangane y'ikibasari abana bacha gukora verification y'ikibasari Gusii ase Kenya ngima chi constituency ni bere chioka chibwate chibasari chia digital meye koro kumwana constituency bukamba ne South Mugirangoga tutwachakire process na ne tukuyukora rero umuroberi ubwokoriki wakonyora chibasari chiekerero nigo chaki wasebunge ya South Mugirango gukora bwano muchumbe bwensemeyo ayo manaenda mango mancho muriere ringo kwariganire ringo manya senchera ere nkera nugendra gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News wogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website yeto tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mankere triane Evalino Sero tokwatra nere Joshua Uta asensemo yebimanyirio okwarigan tchake korwase account ya Kisii awase enibe nyinge yabage koya goika kwera asensemo ya Nyamache mbarabare negetaseni kyabanyanyimbo kya Nyamache nakorengana nabamenyi benseme yunigo abakagero bobo ibi abo bachete koiba enseme yo babuna babete bawoke umuriro yo magayo kanyora buna chi camera cha CCTV nigo chibamuregete nonya nabo nigo babere bakomochia oboteneri bw'abanyanyimbo asenseme yo Anugano itu kan nego ayo manis nyamatege ikena ikana ibu report kitoko mnyogo bokonyo kwenye bantu mbaravuka nalito aswa kutura abantu bagutukurese bagusomba amache lakini mache tapatuke lakini igaga saba skata watu abate inga nchuto bokonyi lakini instead yo to bokonyi bara batebinga inga tiga kukura bato konye tikende yonzi na wabali kere yinyo mpaka uyacha akakuiva kayera pibaro baturigere bokonyi bonde bwezi bato konye tikende abo konye toera meeting na security nere nsaiga lakini ikase kinege koneki yakorekana na watu waranga basikali ambali mimi aiga se nyoma yaye aleme kileme kino mwana ubwatenya mwana no mokoti igona ikoma bijinse ikomne nusu gona sanga nanyoranga nyomba yaire klasire chigasi yaira so bonge ande kero kuliria igere na polisi mita isa wana kero to kulindu baekwe boring awende ari stokuru polisi gerare tondogete kumbe no ande ase polisi eranga nano ere bobe mono nekero to kanyoro mukasa muno yega tutari kanyoro bokon we feel very painful but to was a community kanyoro bokon bokego so that my brother is going on in amateye mo kurwa sensemo ya raganka yo gendrete wetera amakongu ye chingencho au nigo ya sabiro bokonyi kurwa saba samaria baya ye magega yo musacha na boigo gosomuga kana boigo mungina bwenke yo ko werwa ne nyomba ko bairera barabwo gutigara bari no borema egento bateire bunatiba konyara gukora kende yonsi eriyo gukonyera family yabo nabono niga abana be amateyo baburirie gukonywa anene ko genderera na masomabo eri bache gukonya bayiburi babo asa matukari
busio muri kito Vincent Onyancha na ikirana sengeyo na gusanga nabo nigo toika asenka yomugaka Josephat no mongno ya Rexina eliko nyara kurigene kibabere bakogendera aso ogmabwabo maiga yoko gwero ne nyomba mutinyo gatano mwako eta egento kerete bakanyara gotigara bale no bale batali kwenyara nyomba igo yachite kangwira igachika turarira nche no mongno na Rexina kwambuka bona abasamaria baya bagacha bagatosomora kurume tukanyora ntoringuru ya tosenyentri Wena bokolengana no mugaka Josephat amo no mongno ya Rexina nigo batigarete batali kwinyara omugaka Josephat nigo tumajibuna maiga yoko gwero ne nyomba na kubabwaterania nigo batigarete goetereme chande menge eyibono yagerera gwisanansa izikatari kogendera ne kabarwa kendo gyonsi konyara kwerigeria nabo boro bokongwake egekogera ekero konyo tutaragwerwe nyumbe kosoka twali gikende gabasukira abana igombwata abana kianda kwikira wamona bachukuru nabona sangania bachukuru batatu nabana mbwate ibali 6 nora kero kende anye musamario nditararu kende nabokonyora twararire nchara nande ukorara nchara tukorara nchara pi nabotokoberia machi twanywa twabokera kero narenge ne chinguru ngogesoka narake nari gikende narete nyumba wono goncho likwabera akego ngabono ngurunchi yonda soke ndigikende onga ondange kebarua nkole no nyamaiga yenyomba kugwa nigo atigarete isiko kurigeria abana nigo yabera umuchando monene no inabo nigo bona abana baye babururo kuburi gochasa bwatane abaya kwane kibuna ngweso kibale rikonyara kubasira bagendere na masomo mu muromone gati ya murabande maiga yugo kole skuru nigo atigarete isiko nakobano bwobu nasiga kyo mwaka yo mabono tabwa tirengere binde byonsi anene ibigo chikogendera masomo asekerenga buna nigo batigarete kotakunwa no botaka nakora matemwane KCS ne tete mono na kale to mwaka 2021 bila kina tetengende na masomo ne lakini wana bakonyi ni gobwabura bakonyi bocheti gotoka onde wensi oranyore gonsia abango genda na masomo kolengana nabana kurwa senkeye ni gono bale no bwoba ase ndoto yabo ya masomo gochigotumire nyasi asekerenga buna abayiboli babo tibali kwenyara ni gobono babolie na kurwo kubuli gochia sabwatani abaya konyara weso kiaso konyara kogendera na masomo abo kaletekera zeiti ngosaba monko nya bayiboli banemba mba kwenyara abondo che bayiboli banemba kwenyara anti ndo chibo semba che kongero mwako goche school masomo yana igara chiko bamakonkolende abiboli baminto ningo bare no bakonwa barene unando chenje tito chikogendera mono kuringana ne umuchando babwate kurinde twali gusaba monge gutosira erio togendera na masomo de form 4 asobo kongbole nkaiga ndagira nto konyora no ni skuru ntuli gochikonyara koenda iguru yechpesa nali gusaba bokonyi abali bakonyara gotokonya nigo bono gotigaretso kuburia gochia asa bwatani bonsi naboigo nabasamaria baya konyara kurigereria enkeye aseganga yokotaka kubakonya elikonyara kubakonya abana bane konyara kogendera na masomo kuripoteria Ndizi TV kurwa senka yo mwaka Josephat gotoka ime yaragange county ya Kisii retirane nchenkuru kwa Vincent Onyancha Miamano murikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururukiranu amateyemo korwase ensemo yarigo sameta mukwerero ime county ya Kisii eyebwate omwana oyoberega kurwara oburwaire bwenkoro ase gakemyaka enebono nigo baganirio bokonyi erio kumuyira omwana oyo asense ya India erio konyora obuwenia kurengana mamu mwabo nigo babere bakumwetia chinyagetari au imense ya Kenya kurende goikabono tibaranyora bokonyi bonde bwensi Mwana Brighti oberega kurwara ase shida ya nkoro emyaka ene kuru abuna namanyorete mwaka wa 2018 mwana twamwirire chinyagitari mbali ntokireti lakini ntoranyora bobweni bwaye bagantoma gochi general Kisii level 5 nona atome tukuru gochi Kenyatta babu ase omwana nyare ko bagakurwari ase almost umwaka lakini bona machibu gasogetenga omwana Brighti te konyarekana Kenya
igara ende konyoru ubweni bwaye ase enyagitari ya India gose ense ya isiko keganeiri ne chibesa echo chiganeiri milioni 2 totabwati twatemire gokora omuchango twakorire omuchango no koru mutienyo December mwaka ori lakini chibesa chiatogete ne 40 ne group egatema gukirietiu nere ga raise 60 boni gabunango kwana chibesa chire koboko gose chire bill ne chibesa chire 1100 nyagitari Kenya teba tatetio bokonyi baratoe ne rirube baratoe to ende Safaricom to we bill abaminto abamotegererete eriogi rigaria mama mwa wa bright okali no bokonyi ngosaba gose ngosaba onde bwensi igure anene mono abarai bane basameta rigo si ondo igwete sauti yane gosekerero kiane anyare kobaka gokonya omwana bright andako omwana bright nere amatukare busyo nacha gokonya abande tari nchara acha gokonya na anyoro ko bomwarimu asomi abande nabo omunyekitari arwari abande kubwa mono omwana onenera anyare ko orwarigu abwene abebuna abana bande Togotigana noroboti oruo nigo omobunge webunge ya South Mugrango Silvana Sosoro litkodia lero abakakora umuyega bwokoriki gosomuroberi obwokoriki wa wechi basari asaborokiwa bechi university okwana chinga kiechio Osoro nigateba nigo agocha kwene kiango sirale tisemi asebunge ya South Mugrango anena sateba nigarach kubwaterana nabarayibande kwene kiabuna chiskuru choboroso naboigechi secondary naboigochi aberechi kwegenderia elinde kwene kia chibwara maya urubiri oyo nigo korekana se skuru y'abanyaruka ya Nduru ime yebunge ya South Mugrango muri Keitonde mo Stephen na Manke Segeti ige skuru y'oboroso ya Nduru nigo chiribu cy'abahoro kigu kuruchi university au baikirana somo yega bwo kweli kyachi basari cyo university ne chiskuru cy'obobundia Asomo yego yora uno mojumbe Silvanas Osoro nigachengero muroberi oyo atogyo kobore gwetira chinchira chemetandao yekerero abo asaboro kigwa bonsi bakwelike keboikiranu bonsi barachigokonyeka gwetira chibasari echio ase Kenya ngima chi constituency ni bere chio kachibwate chibasari tia digital me ko kumwala constituency bukamba ne South Mugrango ga ntu ekoba digital kwa mago download ya form yago goikira rera banafunzi ba aprere 7500 na baba atire ko verification ni baikiranga 2000 abaiboli naboro kigubaikirana mbago kero bwasio kuno bwene burasomoroberi oyo urengete gusira chisemi ime South Mugirango ndoche noroberi mbuyere mbuya abantu bayipangete mbuya bako ba advice tuwato ko semeri nganta kade bakonyaka wakero musimi wosoro mbuya mono nyasande kumukona ege tukorangeria abana bachaga specifically era kwegeria abana na kibakoriye bintu anya ne basa litakonya kumanyanga no mwibuli ukondigeri anya ne gasio manyanga yako na konoko okwegerigwa practically omoiboli yote oreto omoiboli yote ko represent omwana akonyore 8 omwana oli yote bweka akonyore 10 egere bamanya tibese chikorikikwa actually this exercise is transparent hakuna kitu kingine mbaya ekere so transparent to como saba agendere botambe agendere kokonya abana ba South Mugrango basome na South Mugrango emese bune mechiende ogo download ya form eri kwanyora se email kwacha lituke eri morioka mangana yoko ja kwagenda kwaligio mugambi bweke nyoro atambe kwaligio mu assistant kwagenda osomo gakabwe kanisa tayo ogocha lituko ya verification abagambi bago ikaranse kone emo bonsi pibabo girango kero montabe gete uniform atenti yaya baikaranza kwa bangera ini oko stamp bilionya gakomanyete origeli go sinobwate original ID buya kwa magodane form eyo yabe ku system eyo abantu baikaranza ari ewodio kubwatiri yago kwanya ore message yago tenga congratulations wetire gotigana ne chibasari Osoro naine kibuna nachi kobeke miroberie meikiranu yoko ene kichi skuru chyo boroso ne chie secondary ime South Mugirango chiari kiria machibwa maya asama temwa manene chiskuru chitari ko perform abayiboli ba abarimba aberire myake menge eba kogenda omwako oyo eba kogenda ntare to chaki chiskuru chito mna chiabyo kwa chiabere buya mna chiabo Nduru toligere ninga ngaki amasomo ko tirare ko sa ko tirimboko onya tari ko tira
mwalimu oro aragenda magega yekegancha kia Constituency Development Fund CDF konyara koiranirira niko bono mujumbe bwensemo ya South Mogirango Silvana Sosoro anyarekorwa eirabra naine kivuna chibasari ya South Mogirango nchiena ndo asenchera yobo ikirano nobo ene gwetera sense meria digital kwana kivuna avana bakorwa ensemo ya South Mogirango banyire chisemi chikiranete ko reporter ya Ndizi TV korwa iga sense moya ebungi ya South Mogirango egotoka ime county ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Mbia mwana umurike ito Ndemo Stephen ase oroboti ururuikiranu abamenyi bensemo ya bumachoge borabuni go baboriwe kwerenda kebochenu eriyo wetanga korwase okonyora maroire ye chingencho au aya nigachire magega yo burere butamanyiri wateka ase ensemeyo kwerera banda bange korwara nabayigo abande gosiria mayima aya nigakwanwa no muwaziri bwobochenu ase county ya Kisii leabwari oyo bakagotarera ensemeyo nakuboria abantu gotiga obwoba korende kwerenda muriketo Josephat Amisi no roboti urwaso bwime bono nigo abamenyi be kenyoro kia mosesemo ime abochi borabu baenekeirwe ne serikali ya county ya Kisii ngobogima bwabo mbiyabole kubateka no gwateka kuboriro botamanyiri anene asensemeyo kiagera uburwiru mbwatu bogeta umwako yo magasira after 2 days umwana undo agakuwa ule form 3 nalibono twajite koranga dirisa a problem gaiga nalikiri poti kege tofi yao ande muna ko imukiria tu abwango wachire kagete muna gwataririga etaro ya bene ya nyarako bage okorono mwaziri bwobochenu ime county ya Kisii omusibatile ya bwari nigakiro omugambi bwensame ingambia mono kubatakana getambukiro kya bwango elio kwana amone obotenerwe county yenyarako bage goikiraniagwo asebo igo banyarako baga korobotuki na anene komanya iki kenyarako bage koirira ogwateka kwendwali eyo omonto kare buya buaye gara korera ni bintu byonsi mbuya bire lakini nagokeire umuchivo ito orenge aso ko report ya manganaye ngororira abantu barwarire sekenyo kiaye so igo nabaturochinga eshide gere segento kerikia choirenda kiari kiaite muno gochie senda neyiye kina kimwatumire mwenzipi kera amaje magayo mwaziri le abwali gotalira gwetania chinga 15 nigo aganirie abamenyi be ekenyorekyo banyarako bagwesokia na gotalira chinya gitari anene che serikali elinde banyarako bakonyora obolingoli bwa bene na bwigo konyora obobwenia kubatekana no boroiro obwo bali barwarite chinyomba tafadhali nto baisa gukira genda nyagitari naende toko batene chinya gitari che serikali nechindonge nechingia ntorateba nga chinya gitari chinde nchiri ndonge gosichie private nchiri ndonge neringa mbali konyara konyora ngamba bwato boisane kuboisa ine especially ebipimo mbali konyara gupima ebipimo biri bigwenerete kamoranje tigatoberia amaji ekiagere twanyora abange baine mwensipi tali bonsi pirende toratebe abasini ni sane percentage ensini ni sana ekoberia amaji Director Public Health Dr. Richard Ongware boigo niga arure kurate gochia ase bali baigwete bobe banyarako bagwesokia na gutarira chinya gitari na boiga sainekeirie abamenye benseme yobuna enya gitari ya Kisii level 6 ninyarako bagi korenga abantu abange anene kurwa ase kenyore ikyo elinde komanya obokongu ase boberete. Kuna wawili wenye tuliona bado hawajaanza kupata nafuu, tumewaambia wakuje katika ile hospitali yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Tutawatoa samples tuwapime ndio tujue shida iko wapi. Omwaziri le abwari nigababuririe abamenyi benseme yo banyarako bakuberia amachi okonywa taya tokonywa aya gutinda karanya beria ogwateka gwendwali eyo nigo kwaireiro gosiria kubogima gwetania abantu babere ase boiga bamenyi bekenyore ikyo baburirie obotenere bwa serikali ya county banyarako bakorenga abantu ase obwango na boigo komanyiki keireire anene ogwateka gwendwali eyo mache nenda bacheki barurunga ishida kiro riri ndo burwiro okonyoru kiaro monta yo mokonyorwe burwiro obo komanyu byangamburu igore yori kinyuru kigite kikubya igogo ikaboni gantore no bwoba etoko basabaga kimotokoni mokonye kinyuru kabantu mbase gosira byamo kuripotere gataseni kia Ndizi TV kurwa ase kenyoro kia mosesemo imeyabo chiburabu constituency yabo machoge barabu ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi
Mbiamono murikaito Josephat Amisi ase oroboti oruro ikiranu chiskuru chiabanto nyene nigo chigendrete kwarigania muroberio OCBC chingaki chiskuru chikageire gochaka koigorwa chitariki 23 chiomotienyo yiga bomodirenyo mutangani bwo mwaka wa 2023 korengana na Samuel Mireri oyoro mu director bwe chiskuru chia Precious Hope nigatere na barabombe ariganete boikiranu aso muroberio yo OCBC murikaito Brighton Makori roboti urwaso bwagare nechi wiki ibere bono chatigaire erigiskuru jinyare chikoigorwa asebona aborokiwa aborokia mona bebori baendete kuyariga nigo chase amasomo ayo kaukwana negetaseni Candice TV umutenendio monene bweskuru ya Precious Hope Samuel Gekonge Mireli nigateruna erebuno mo director bweskuru eyo nigobero beretie ase ogochaka amasomo omwaka oyoiga ntore tayari ntogenda tekutayarisha wiki chibere trolenga mupango yo transition ya 6 to 7 ya beire asinchire gwenete tonto kwa challenges nkenke ngitoenda kuriria trolenga twabekira paratori chita keiroro chi facility chita keiroro rigana na bana bacha bocha na serikali yanje gatotigira abana bese primary section trolenga pa nyolire pa visa ile bagende baraki waso Mireli ngobono anyarire gakobori ya serikali koinyora abarimu anena ko ba masomo aisaine igoro yo muroberio OCBC twagosabangelinga serikali etwanchire abarimu baito bande bagende for further training iriegere babe more equipped with skills and knowledge yo kwalo junior secondary schools. So, ntunto kwate school chite annex ntunto kwate na facilities and we need to within the next 2 weeks. Na kuchimotwe mtrolenga kwa wiki ile ndio tutekele bigo chiko kwanya bana bagende basoma kigara bibiri bin quality Boigo ni gaboriria babwatani bejisa imbonsi go chamo irigosira jisemia sense ya Kenya. Nariko yena kero muntu itore se sector ya education tubwatira namna bayibole ne serikali ne CSC to iliye machovu iliye togendere okolegasi ingia ikiagara project at the beginning is very good. Asensemo ya Baiboli nigasemira Baiboli ko barenda abana babo asiwike kibere chitigarete yo Baiboli kamuranche beka abana biyenga kitigarete muteme ko barigania yibera ni school basoma kiagara ensende yo sitabwati abana basoma tega bono itubwati murembe nantego chigotwara amagenda korengana na Mireli nigate abuna nonyo mwaka weta ubwate mechande menge nigo jiskuru jaye ibere yigotoka sensemo ya chogwa munasuneka cyanyarde chigokora buya mwaka 2023 kwa mwaka 2022 lengo mako mwake aguruma ya corona ya lengo roro kwa challenges mu school lakini yasaye awatokonyere twegera umwaka uyo nande sumwaka uyo school chito ibere tunyorete matokeo ya Amayia umutiani nabona ari Precious Hope suneka twanyarogwa twabate mwana matangana kaba 424 umuisa kaba 369 ya chogo Kisii annex na matangana kaba 409 umwana kaba 353 aya nigagoja magega ya serikali wetire kiombegeri ya choretwe no murai bwense kurigereria magana CBC kenyarike otabuna muroberio grade 7 8 otigare a sijiskuru choboroso kuripotere getaseni Candice TV erederiane Brighton Makori
Mbia mono murikeito Brighton Makori ase oroboti orurikiranu okoroseri wa chipara gosirwa wetsemi na bayo kubekerwa estima egati yande naramagani yabamenyi bebunge ya Kitutumasaba imeye county ya Nyamira okwana chingaki okwana chingaki cyo gusangiriria birengerero byabo omuchumbe wenseme yo Clive Gisairo nigo ateba buna ochakire gukora egati yamagendero ayo arachikwene kyabuna bereka gwikiraniwa ase abamenyi benseme yo murikeito County ya Nyamira job manki noroboti orwasobwikiranu erinde gokinia ekerengo kya magenderero ase bunge ya Kitutumasaba nigo mubunge okitutumasaba Cliff Ombane Gisairo agendrete gosangereria ebirengerero by'amamenyi ase chiward ao ase goikera bono atarere chiward cyarigoma gachuba na manga igongo cha kulenda ebichuchu byane funengo ke kulenda ebichuchu yake bakingekera mbarwa ogosabaligereria sekta y'ekisemi amorekere kisukuru agate ebirasi n'ekicho n'amagacho ande chicho kyanya Kongo primary chicho kya Gesure primary chicho kyanya Ikoro primary chicho kya Bigogo primary kyagure omugomba primary kyagure kyonsibi kakimwale gotokonya abana asense education abana baitekera kwa gachiri school ekibina twaeresire basomire biya abantu mbache balikwe ekiriterie kiyotumie abantu bana baito banyore chigasi bali kwa coding ina kyumwaka kibakorete eskuru na corruption tebo ensemo y'ekibesa ky'ekibasali mbagania achikoru kibesa ekyo atabwati bwanchereri bonde bwonsi inale goteba igoro ya pasaris libaga mokonya koru pasaris ye flat rate yakiro moto shiringeri ustasta go seli 88 abana mbaro tubwate bali very bright tuba fund fully bali bako vulnerable families to mayanga pa given here ntubwate chinjini isano ntubwate abantu bakorete medicine balenga batano doctors mbamusaba agache chipara na kobeka estima elinde koigora ensemeyo security yaito ntwateba nga bagambi bagache jobs kera bagache jobs security yachire igo mugambi otokorere net nyaikure getinkero kerosi kebe stadium ya national government irote korukemera egatacha ikobeka enda manga teligweteka kaindi yerigereri omubunge okitutumasaba Cliff Ombane Gisairo nateba nachigokora amagenderero atabwati bwanchereri bonde bwonsi na korwania obukurumi igo bono omwaka oyo gochakira omwaka oyo Kitutumasaba ekonyora milioni 151 igo nchikineti bone beseye ena batembwate chinyomba irenga ekero toko gamba mangana manga sub county oyenusu yenambeyo bokurumi no boyibi boli lazima ishe nateba nachikobeka okogani kwa bamenyi bosyo ase arachikumurekera chisemi estima na kuagacha chipara amo na magenderero ande tarakora public participation tingo toma project Nairobi bese manyago cha CDF einere sawa mokoreki murega kere ward na chipara chireisa no nemo kere menyore pare na bonte que tenga yererigo estima mokoreki monyore asina ro transforma chibekire chitari gokora eri ninga sene gokwana na Kenya Power so imiaka etano egocha oturabe tukoigwana na inu mwangorokire ero tuchakira by 5 years mobe nebiti by'ekiprimary bitano at least togochakira kurwase bunge ya Kitutumasaba egotoka ime county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mono murikeito job manki asorboti orurikiranu korwase county ya Nyamira ensemo yaba unchuriria korwase chiro ya keroka arenase sekta ya jua kali nigo bemurunganeirio koirana magega kwa bunchuriria ase sekta yo asekolengana na barabo batere na serikali ya county ya Nyamira nigo yaba sugeti korwase barenge gokorera emirimo gento kyaberete gotigara batabwati ase bagokorera emirimo yabo nabono nigo baganirie serikali yo kweneke bunanko bainyorere nabo igoko baligereri elio kubakonya begendererie asubunchurire bwabo sehemu za jua kali pande wa Keroka sioni kama iko mzuri kwa sababu tulipotolewa kule walikosa mali pa kuweka sisi. Sasa tunahangaika kuhusu manyumba na tunakaa mbali, unakuta wengine kama watu wa building wanakaa mbali na sisi tunakaa mbali, na inastahili watu wa jua kali waunganishwe sehemu moja.
Hata nafikiria kuna town zingine zilikuwa natengenezwa kama sehemu za Kisii, walisukuma watu wa jua kali wote daraja wakakaa huko pamoja. Jua kali mara ya kwanza kutoka wakati ule na saa hizi, hii jua kali saa hizi ni kama tunaendelea kwenda nyumbani watu wa jua kali. Wakati wa kwanza tulikuwa sawa, wakati tulikuwa tunafunzwa kazi hapo tulikuwa sawa, tunaendelea na kazi yetu vizuri. Lakini sasa vile siku tunaendelea kusonga ndio tunaendelea kukufa kwenda nyumbani. Sasa tujui jua kali yetu hii kama government ama county government ya Nyamira hapa inaona kama kweli sisi tuko na maana hapa. Ni kama tuna maana yote hata hapa kwa town yenye ziko hapa. Najua kama unajua si omba. Hatutembeage tuombe kitu na tupewe pesa. Sasa hivi jua kali ya veire bikomo. Ngakia magi yetu alenge kanso ni tola kwa hivi hata hivi hapa. Kulingana na kazi mmoja kujikionza hivi hata na toa biashara. Tule kanso ime bato nyora no tole bato abaoneria ngaki sanduku je kare tola korotia. Miaka ya magi toa kwa hivi hata. Ngana kazi mmoja kuruhusu. Ya kwa tonyore kanso ime tolange ese giro twagulwa kisanduku ni kazi mmoja. Bono rero siku isinga toseli kuru kanso tole mekime yaba. Kone hivi hata hivi to kole mekime yamato. Kaso manjiri ko tonyore ngaje katonyore ekiro me karo to ekiro kono county yetu ndo maitinga igaya to tukutete ngajwa kali yo karo kulingana Nyamira County tuakadi no waire Nairobi ka tuakadi no waire Bosongwe tuakadi no waire karo ka atima itinga igenga kiriniki etabugati Igikaro kia matukane kia bawaziri na boigo abaraya banene ase serikali nigo giacha kabene asensemo ya Nanyuki imeye county ya Laikipia ekiokera chikoira amatukane Rego kwanira amangana au ayo arengete amagendro yense ya Kenya gati yabo gukinya uchumi boigege kare kioge korawa no muraibense Dr. William Samoei Ruto nigo kerengete koretamo abaraya banene be serikali nenchire yemo yo kobaretamo na boigo kwenekya buna babeire bakumanyana eryo korobo koreri borobu yago chiase abananchi. All play a crucial role in securing the implementation of the Kenya Kwanza's plan, as will be captured through the medium-term plan of 2023-2027. This is the essence of delivering as one. The success of these first 5 years will depend on how we collectively confront the constraints we are likely to face. We will also be required to synergize as we pursue and compete for limited resources, with innovation and well-informed investment being key solutions. As you will note from the program, it is 3 days of back-to-back sessions. With the people of Kenya holding high expectations, we are called upon to deliver now, and therefore the sense of urgency is palpable. I look forward to the deliberations and outcomes of this retreat, and in particular, the development of an innovative work plan to drive our vision to fruition. Nekiombe kia banyagitari ya Kenya Medical Practitioners and Dentist Union KMPDU nigo giatenenirie omugiro bwemeremo oyokageire gochaka ritkoria ankyo tariki 5 nemo yemagega yo gukora chingwana ne serikali wetera ekiombe kia bagavana COG nabo igo ewizara yobochenu okwana nabarikyo murikyo munene bw'ekiombe kyo Dr. Davjatela nigatebire buna nigo baguche kugendera nemirimo yabo eryo kwenekia ngorwa bale obokoreri bobwenerete asabananchi. And this, one of the issues from them was the posting of medical interns that the CS undertook to be done by next week. The other thing was payment of fees for the postgraduate doctors and releasing them to school so that we can have specialists within our facilities. These has also been given a commitment that will be sorted within this month of January. The other issue is the employment of doctors. We have seen it and we have all experienced that our level 5 hospitals, level 4s and level 3s do not operate as per those particular levels that have been accredited. And this is in the knowledge of the Council of Governors, in the knowledge of the ministry, and they've all undertook that they're going to employ healthcare workers, they're going to employ doctors to ensure that there is operation. And this is going to be within the next 2 months. We will also have the Article A of the Constitution that was ordered by the court to be implemented. That is on the basic salary, which then all the counties and all the government acknowledges this gap that they have not implemented. They acknowledge that this is a court order that if they don't implement, then
we can actually proceed and cite them for contempt. And therefore, they have also undertook in our meeting that they can do it for within the next 60 days. I know it is painful for the doctors, having been ready to undergo the industrial actions, and it's so painful for us for having waited for over 5 years for this to be done. But we, as doctors and as a union, we are also cognizant of the need to have the services and for the need for Kenyans to have the services. So therefore, for that reason, we do not see 60 days to be so long. Having been having these discussions since the last 3 weeks, and therefore we proceeded to suspend this particular industrial action based on that goodwill. And at that point, if it happens that the goodwill is not honored, then when we proceed on industrial action, it will not be the doctors. It will be actually the government that contravenes their own discussions. Wikiraga gabano mwancho murigere nongo korera Amayia ye Chinsa Isato asenchera ere yobwikirano karongo wakirangambia mono asogochora kuba 90 bari twabwatira nakoine kya mangana wikira asenchera yobwikirano na barabuni gonko bakirangambia mono nyora nabakogendera gotonyora asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyora wetera www.ndizitv.org .ke herio togendre gusanga mankerio tariane Evelyn Osero urtwabwatrana nere kwene kya wikira sensemo imanyerero niga kurukwa Joshua Uta na boigo Petronila Mukeira uyone kibuna chibicha niriogi kya wikire asenchira yabene to kwaneria oborigereri borobuya na boigo obutko